Malawi Today. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Makani nthawi zina samapindula, makani nthawi zina samapindula. Kufatsa kumafunika. Mwa changu changu ndi nkhani zochuluka, komano ndiyesesa ngati sindizimaliza, sindizimaliza, sindizikakamiza. Amalawi, ndizomvetsa chisoni kunena kuti atalandira katemera wa tear gas abale athu aja, atalandira katemera wa tear gas, anakakumana ku Area 10 kumene anyamata azikwanje ochokera m'madera osiyanasiyana, ndipo mkumano umenewu unatha cha ma 20 minutes to 12 usiku, komwe kunali Kunkuyu komanso Akabwira, komwe amanamizana. Ineyo ndiyankhula Chichewa, ndigwiritsa Chichewa chimene chocho, komwe amanamizana kunena kuti apange chotheka kuti athane ndi Aluhanga, Akayira komanso Mai Chisale. Inu mukudziwa Mai Chisale ndi wa polisi, ndi chifukwa chonoti anthu anadana ndi Achisale, ndi akuatenganso ngati Mai Chisale kuti zimene zikuchitika zikuwakhuza. Choncho akukonza chiwembu chonena kuti anyamata azikwanje apange chothekera mwa njira ina iliyonse, chiwembu cha mtundu ina iliyonse. Ndi ziwembuzi sizingatheke kuti mwina kutenga futi kuombera, koma nkutheka mwina Mayi Chisale kapena mayi bambo Kaira Aluhanga akhoza kupezeka ali malo ena ake ndikuboledwa matala galimoto, kulephera kuti akanatha kuyenda ulendo, anthu ndikubwera pamene popo ndikuachita attack. Zimenezozo ndizotheka. Choncho Amalawi, ndimafuna ndikudziwiseni kunena kuti zitawavuta dzulo atabwira ma tear gas, ma tear gas iwo anagula okha kuti akhaulisire anthu nthawi imene amalamula iwo dziko, koma zinakanika. Choncho ndifuna ndichenjeze Akaira, ndichenjeze Mayi Chisale komanso ndichenjeze Aluhanga kunena kuti mukuyeneka kukhala osamala. Kunjaku kula adani ochuluka amene akufuna kupanga chotheka chonena kuti athane nanu. Chenjezo lipite kwa MCP: zimene mukupangazi muziwe zoona kuti mukuzimaliza. Mu dziko la Malawi mukangochitikanso chipongwe chosadziwika bwinobwino, mwathera pompo. Panopa Amalawi sakukufunani, anakukanani, anakutulukani. You are still repeating the mistakes, you are still repeating the mistakes. Momokonza kunena kuti ubale wanu ukhale wabwino ndi Amalawi, mukupitiriza kupanga zolakwika. Amalawi anakutulukani, Amalawi anakusiyani. Okhawo opeperawo ndi amene akumakusatirani. Ndiye ndimafuna ndinene kuti ife tonse Amalawi pano tikulemekeza ulamuliro umene ulipo. Tikuwudikiriratu ukwanise chaka, ukwanise chaka ndi hafu, ukwanise zaka 2. Kuchokera pamenepo ndi pamene tizambe kutokota. Pano tikungopereka malangizo ndi kuwaunikira kunena kuti apa musapange izi ngati mmene amapangira azanu aja. Choncho ndikufuna ndipereke uthenga ku chipani cha MCP: mwapanga kale zofoyira, musapitirize kupanga zofoyira. Ndifuna Ndithamangire ku Mchinji, and uthengawo ndikufuna upite kwa olemekezeka Achisale komanso Amukhito, Kaira komanso Aluhanga. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti abale athu ku Mchinji akukumana ndi mavuto osiyana. Kumeneku ku Mchinjiku ndi kwa Kamwendo komanso ku Kapiri. Kumeneku kuli anthu amene sakudziwika bwino amene akupanga zawo chifwamba, ndipo zawo chigawenga zimene akupangazi akupanga, koma anthu akapita ku polisi ya ku Mchinji, ku polisi yozungulira madera amenewa, palibe china chilichonse chimene chikuchitika. Ndimafuna ndipemphe akunduna wa security, mmene munapangira kutumiza apolisi, asilikali ku Nsanje kuja, tumizaninso ni achitetezo kwa Kamwendo, mukapulumuse miyoyo ya anthu kumene kukwamwalira anthu 6, zawo chifwamba zimene zikuchitika. Komano chodabwisa ndichonena kuti mkatikati mwa zawo chifwambamo muli akuluakulu ena amene ali akuderako, ndipo muliso wa polisi wina, sub inspector Chalusa, amene akuyenda limodzi ndi achifwambawa. Akuluakulu akuderawa kwa Kamwendo kuli Mr Msampha amene akukhuzana ndi nkhani imeneyi. Akauzidwa, palibe china chilichonse chimene akuchita. Ndifuna ndipemphe boma la Malawi, kunduna wa security, tamangani mupite kwa Kamwendo, kukapiri, mukatitetezere miyoyo ya anthu ngati mmenenso mwachitira kuja ku Nsanje ndi kuchikwawa kuja. Chonde, chonde Achisale, chonde Amukhito, chonde Akaira, chonde Aluhanga, kapulumuseni miyoyo ya abale athu kumchinji. Ndikufunanso ndithamangire kuja tikunena kuti kusalima. Ndikufuna ndithamangire kuja kusalima, kusalima ku Escom nakonso kuli bambo Hamilton Manda amene apasidwa ntchito yonena kuti azizimisa magesi. Bambo Hamilton Manda, inu nonse akusalima, mukaona bambo Hamilton Manda ndi amene akupangisa kunena kuti magesi azizimazima kusalimako, ndi cholinga chonena kuti anthu azinena kuti boma la Peter Mutharika lalephera. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Sikhala nafe, usiyenda nafe, usikona nafe, Oyera, oyera, Yehova wamakama ni oyera, oyera, oyera. Palinso mneneri wina, mneneri wina wa fake, poti mdziko mwathu aliyense angozitcha kuti ine ndine mprofeti, ine ndine mprofeti. Ndiye pali mprofeti winanso wa fake ngati omwe aja ali abunya aja, akupezeka zonena kuti akunka akufalisa mbiri yabodza, and zimene zizi zikuchitika zikuchitika chifukwa cha munthu wina ku DPP amazinamiza kunena kuti akhoza kukhala president ku chipani cha DPP ko. Amalephera kuyankhula olo akapita pa msonkhano kuti kodi uyu akhoza kukhala president wa dziko, yakulephera kuyankhula. Ndikufuna ndichenjeze, mukapitirira Prophet wanuyo kumalengeza zonena kuti Mai Jane Ansah akufuna kuyambisa chipani. Ineyo ndikuwululani, ndinu anduna komanso muli ndi udindonso waukulu. Ndikuwululani kuti dziko likudziweni kuti ku convention ya 2024, 2029 kandi 2030, inuyo musakadusa. Gwirani ntchito, anthu aone ntchito zabwino za manjano, ndi ngati nkotheka azakusankheni kuti mukakhale president. Ndati sindikufuna kukutchulani. Mumuuze prophet wanuyo amene akulengeza kunena kuti Mai Jane Ansah akufuna kuyambisa chipani. Mai Jane Ansah alibe intention ina iliyonse yosiyana ndi chipani cha DPP. Ngati pali mayi, ngati pali munthu mmodzi amene anamva kuwawa ndi chipani cha MCP, ndi Mai Jane Ansah. Amalawi tonse tikudziwa, mpaka anafika paja powatchula kunena kuti Mayi Madando. Ndikubwerezanso, ino amene mukufuna kupeza mwayi kunena kuti ngati ndikotheka, ngati ndikotheka, siyani. Mai Jane Ansah alibe intention ina iliyonse, alibe maganizo ena aliwonse osiya chipani cha DPP ndikukayamba chipani chawo. Kuli bwino azakweze manja ndikukhala pansi ndikukhala membala wa DPP, koma osati ndikukalimbana ndi munthu. Musiyeni mayi azipuma ndi mpweya wabwino. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo. Ndimafunanso ndinene chonchi pano pa Limpopo FM kunena kuti palibe basi ina iliyonse imene yachoka ku Malawi kuzatenga anthu ku South Africa. Pali zokambirana pakati pa anthu amene azinyamula anthu kuchoka ku South Africa kupita ku Malawi, koma pakadali pano palibe basi imene yachoka ku Malawi. Ngati anthuwo abwera ndikuyamba kuyitanira mabasiwo, akulakwisa. Ndondomeko zonse zikuchitika zonena kuti dziko la Malawi litumize mabasi azanyamule anthu. Zonse Amalawi mumva pa Limpopo FM. Tinapita m'maofesi monse, tafufuza mpaka takafika ku Malawi Embassy ku South Africa, kumene atitsimikizira kunena kuti pali dongosolo lonena kuti mabasi abwera, koma sanayambe kubwera. Akamaliza dongosololo, ife tidzakuwuzani. Anthu musapusisike, anthu musanamizidwe kunena kuti kuli mabasi amene abwera kuzanyamula anthu kupita ku Malawi. Dongosolo lonse likachitika, ife pa Limpopo FM tibwera tidzakuwuzani, chifukwa anthu ambiri akufuna atanyamuka kupita kumudzi. Tidzakuwuzani kunena kuti mabasi azafikira ku Cape Town kwakuti, ku Durban kwakuti, ku Joburg kwakuti, ku Pretoria kwakuti, ku Polokwane kwakuti, de madera onse ku South Africa. Boma lizatumiza mabasi kuti anthu asamazayende mtunda wautali kuti akapeze thandizo. So choncho Amalawi, ndafuna ndikudziwiseni kunena kuti mabasiwo alipodi, mabasiwo alipodi, koma dongosolo likukonzedwa. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Chifukwa Ambuye tikuthokozani lero, Ambuye tikuthokozani lero, Ambuye tikuthokozani, Ambuye tikuthokozani, Ambuye tiku Pamene ndikufuna kutuluka pa programu yanga ya Nkhanga Zona, ndimafuna ndinene kuti a chairman a bodi ya Umodzi sakufuna kunena kuti a Kamlepo Kalua azigwira ntchito kumeneko. Kukuchitika ma sabotage ochuluka, kukuchitika ma sabotage ochuluka. Ndimafuna ndipemphe a President a Mutharika kuti mulowererepo. Ndimafuna ndipemphe a President a Mutharika kuti mulowererepo. Chinakukomerani kwasankha a Honorable Kamlepo Kalua kuti akagwire ntchito ku Umodzi. A Honorable Kalua Kumodzi kuja kwafikidwa, koma zikuchitika kumeneko kuli ma sabotage. Ena amene amagwira kumeneko ku MCP anafika size ija yodula mawaya, zikepi, kapena tinene kuti ma lift amene amanyamula anthu, kuduladula mawaya kuti ma lift asamagwire ntchito, a Kamlepo Kalua aoneke ngati olephera. Ndikufuna ndipemphe a President, ndinu nokha amene mungalowererepo, chifukwa anthu onsewa kumapeto kwake azitenga malipoti kuzapereka kwa inu kunena kuti munthu mwatipasa uja sakukwanisa ntchito yake. Chikhalirenicho anthuwo ndi amene akupanga mwadaladala. And I'm very disappointed kunena kuti chairman amene ali kumeneku, he is related ndi family ya Ambirizi. Ndili ndi nkhani zochuluka zimene akupanga Ambirizi a President. Sinimadana ndi chipani cha DPP, sinimafuna chipani cha DPP kuti chizasiye kutilamulira ife Amalawi, koma nimadana ndi ma individuals amene nawo amakhala ndi ma sabotage ndi azizawo. Ndizibwera pa Limpopo FM kuyankhula zoyipa zimene zili ndi ma individuals. Kodi bwanji sinimayankhula zoyipa za Chisale? Kodi sinimayankhula bwanji zoyipa za Mkhito? Kodi sinimayankhula bwanji zoyipa za Ben Phiri? Bwanji sindikuyankhula zoyipa za anthu ena, koma ndikukakamira pa dzina la Ambirizi? Mayi Mbirizi afika paja pomauza anthu kunena kuti ndine prime minister. A President, are you sure you are the one who point Mayi Mbirizi to say she is a prime minister? Dziko la Malawi tinasankha a President inu, dziko la Malawi tinasankha Mai Jane Ansah. Chinakukomerani inu kukasankhaso Enoch Chihana kuti mukagwire nawo ntchito. Ndi chifukwa chani Mai Mbirizi, she's on top of everything? Kunduna wako agriculture kukuchitika zambiri zosokonekera. Ndimanena zonoti mu programu yanga ndikhala ndikubwera ndi nkhani za ku unduna wa agriculture. Unfortunately, nthawi yandithera. Ndikhala ndikubweranso mawa ndipitirize nkhani za ku agriculture. Mudziwa, President, what is happening. Izi zonena kuti ena azitenga advantage kunena kuti, "Ah, I'm related ku Antanyiwa, I'm related ku APM, I'm related to I'm related to Ben Phiri, I'm related to Chisale," ndi nkumapanga zinthu zolakwika cholinga tizipisa mayina anthu aja. Ineyo zimene zisindilola. Ndibwera poyera, Amalawi adziwe zolakwika zikamachitika. Kwabedwa ndikuti ndalama zambirimbiri kumoziku, kwabedwa ndalama zambirimbiri. Maybe nchifukwa chake kukubwera ma sabotage kuumodziku. Nde ndibwera ndikhazikike kuumodziku, Kumodzi Holding iko kwachitika zonyasa zochuluka. Mwina nchifukwa chake anthu akufuna kuti adane ndi a Kamlepo Kalua ndi cholinga chonoti zonyasa zimene zachitika kumeneko zifufutike. Koma with me, Comrade Ntanyiwa, zonyasa zonse sizichitika. I'm ready to die. Mukhoza kupanga timagulu tanu kufuna kundipha, kundisakasaka, I'm ready to die. Sindikhala woyamba kumwalira. Ndiye ndikufuna ndinene kunena kuti ifeyo timathokoza kunena kuti Mulungu anatidalisa, anatipasa Peter Mutharika, president wa masomphenya amene akakhala amalifunira dziko la Malawi zabwino. Ndizomvetsa chisoni, anthu amene akumasankha kuti agwire nawo ntchito ndi amene sakulifunira dziko la Malawi labwino. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Ndikateronso ndikutuluka pa programu imeneyi.